full episode Ilocano Love Storya. Kasla aburido ka launay, Beli. Ni Diego, nanang. Apay ti asawam. Kanayon ti overtime na. Di mo kat kaya, tadakkel tot maswilto na. Kumaano dakkel mo tiyaw awat na kat saan mo. Anya? So ano maminsan? Sa bali ti umapapay ti panunot ko. Kat, anya ti kayat mo asawan. At ansamat sa bali nga aramitan na. Sus, saan nadakas ti agatap nga masapulapan kam nga umuna ti atap mo? Nana, Kasaritam ti asawam nga maging kahit ti maliklikan saan mo nga apapaan. May ti diplomasya. saan ko akait nga gapa kami, nanang? No maminsan, sana ka makaid na kapo iti mapaspasamak. Anak, Saan magkikas jay idi ni Diego? Ininot nga dadagiti matlaw ko ang nagpaliwan na. Among Diego, saan ko ang may larawan ti kinaragsak ko no kadwa ka? Kas ita ka nito. Anyan. Diyak may ladawan ti nalaos a kinaragsak ko. Unay ngero tiyara ko mo kanya. Apay, saan mo akayat ti maara ko? Ang pagkidinasan, kinapuno na. Maslak may tayo kitinalos aragsak ko. Ang mga nukon ang laang data. Pudno di pagbagak. Makabartik ti ayat mo, Carla. Marik nakbat ka ti bara ti panagayat mo, love. Carla, Sapay lang tag na nayon ka iti sibay ko, love. Di na kuman pampanawan. lading itak. Namamumati ka po na. Adi mapasamak detasan ka di. Amok. Nakasta nga rod. Mawatan ako mga rod. Nakanayon. Deta lang dikit kita wag apapurking ka. Kanayon, mat. Kan sipod pa idi. Maawatan ka. Kidawag. Amabalin. Kani, adito'y kang agpat na kita. Anya? Please. Pangaasing, tapat gam ko matikid daw ko kan ka. Sige. Patkakikid daw mo. Naman saan na maulit ha. Amo matindi ka po na. Pinaragsak na ulay, Diego lang. Di cellphone ko. Kumawa ka. Oh, apay ati mo sang batan. Sino tumawawang? Ni Mili. Apay nga rin ati mo sang batan. Saan ka nagdanag? Maawatag magkat. Apay nga initot mo? Amok matkan. Uray ko na maawatan na. Amok ka na sakit tinakin mo. Unay ko nagtikas jay. Nasakit ngang paiso. Awan ka po nang sakit tinakam ko. Kaputa, sabi takmat lang ang itibiyag mo. Saan ka kumagsarita iti kasta? Agriring man eh. Sumbatam ko ma. Sige, mapanak iti salas tapno jak mangat ti pagsaritaan mo. Carla, mabitlaan. Di na ko ning kaskaso. Kasan reto yan. Kasan ang panawag kita ni Carla. Kasladyak kabalan ang pukaw iti biyak ko. Anya? Sana sungsungbatan ni Diego ti awag mo. Pananang, kasla na idapay kit di cellphone na. Ay, ang mga nadamot araramidin na. Makumikom nga taa. Saan ko man ngam mo? Gapoy ti kastangay naramid na. Tumaktakal ti hatap ko nga dan sa sabali nga aramid ti asawak. Ngam sapay la kumaata saan apod no. Kasi timbagakken ka. Kasaritam, manasayaat. Bayan yun, nanang. Ba't ka mamuak tumat lang tipod no? Anya? Kasi ti kunada, awan palimod adin to maibutaktak. Makamu ka. No saan man a tao, paspasamak kan panawan ti mangipalgak.
Sapay nga dati sumbatan ni Diego ti awag ko. Itay pa'y nga awag kag. Anya nga tat tinapasamak kan ko na. Sapay la kumatasan apod no ti atap ko. Baliwak man ang awagan. Aday ta. Nagring. Sumbatan na ko ma. Madana ka nagpaikit din. Ang mga nanyamat ng tinapasamak kan ko na. Hello? Ay, agyaman nagta sinungbatan matlaang ti awag ko. Madanaga na kitayan ta di mo sungsungbatan. Apay nga may napagtanagan na kaya. Awan magtaga sa napasama kanya. Kasano? Saan mo matasungbatan ti awag ko? Nalubat nga rod. Sumbata ko may tayin. Isumata. Nag-chat siya. Basta ka di. Ang adamat landline nyo dita. Awan nga rod iti panunod ko. Kaputan, nagkatitinas ka nilipas ko. Nga marabiin. Nag-overtime ako. Iturog ko dito tama nga na may sugalak ngagmaniho. Katanya pa iti mapasama kanya. Iso Sana bali. Italang mo siguro dito Sige nga Rod. Ituloy mong aramidam. Sige nga Rod. Agyaman at namawatam ti trabaho. Anyakat nga Rodon. Sige, good night. Good night. Love you. Love you more, honey. Ay na, rabiin mele, ngam siring ka pa'y laag. San ko pa'y ngamin anarik nati sa sangpot ni Diego, aya? Sana ka makaturong, nanang. Amom, damdamagan ni tatang mo itay. Apay arabiin, katawan pa'y di asawang. Nanang, Madmadlaw na, kanayon ka nakaulo-ulimag, kan kasla may mayag. Kayat mo, takasarita mi ti asawam. saan nanang? Bayan nyo ada kami ti agsaritan to. Kan mang sulbar no ada bilang dumtang aparikot mi. Ay, masyanak kamin kan ka. Kas itinako na. Bayan dak lang, nanang. Saan da ka pakadanagan? Alain kang rod maturugan. San ayakin no na mga overtime ni Diego? Isumunti ko, nana. Amangan no iturog nan iti opisina ta. Ay, maturog ka matan. Tani, bumangirak matan di tabalay may. Amangan numalukag ni tatang mo, katawanak iti abay na. Agmalangan tumaday. Anya ti mapaspasamakin ka. San ka kadi anaragsak? Tagpat naga kiti din namit. Oh, apay ang nagsinnaay ka iti naunag. Amuglatan. Ada di mo nagustuhan san kadi. Ibagam ko man niya dayta. Ni. Agsangit ka matan. Ada ka di baso. Maawatan ako, ma. Taguray ko nagpadyak ribag di masakitan. Diyak maliklikan, kapoy di sasaatagkan ka. Amang pati lugar ko itibiyag mo. Nasakit ni kinapunyo. Saan ko akabukbukunan ti ayat mo? Kasla na sugat ni puso. Idinangag ko ngay balikas mo ti I love you iti asawa. Amo, awan ka mga nga amgibon. Uy no, ang sakit kinakam na. Diyak malaptan ti bagay. Saan ko nga mo? Nangig mo kaya. Tawag lang ang masaktan, love. Ang anak mo titirik na. Nupay, amok na niya ti kasasaan ko itibiyag mo. Kasi tinakunak. Sabi taklangkan ka. Carla, Mabalin ka di. Pumanaw ka na. anya, Please. mawatan ako nga. Uwan.
maawatan ka. Hindi pailaan. Nasakit kaya. Ibagbagang ngay ayatan na. Adamay sa baling ngay ayatam. Ada kabingay ko ditayat mo. Di na pusom. Nasakit gayam no ada kabingay mo. Kat sigurado akas na timarik na ti asawam numamuan na. Nasakit gayam, Diego. Gusto na. Saan ka nang nagsanit? Tayak kaya't ang makita ka ang kasta. Sorry. Jak ngaminan masar ka ng tirik na. Carla, Saan mo akayat kang sakit tinakom ko? Ngam kastan ti mapaspasama. Maladingitan na. Kan maasya anak itibukod ko abagi. Payakas to itinastas ko. Masakitan ang unay. Isa pa nga asim. Pumanaw ka pilang. Carla, Pangasim. Kaya't ko nang may sa. sige. Paray dati ko nam. Panawang ka pa yung harad. Laglagi pam. Ay, tengka Carla. Nagsaya at kat kumanadang ganday ta. No siyag lang ti pangibagpaga. Ngap ti dagas na. Dua kami di tapuso. Dua kami pangibagpaga mi ti dayta. Carla, Gaman yan. Anya na nagsakit. Na makibingbingayak lang iti dayta pamatag. Kunak man maturog ka na sa opisina ya. kumang nabanlog ka. Kahit ko ti makain na iti gusto. Kahit hindi maturog. Sige, sumarag ka nga rin na. Marig na ti panunok ka. Saan mo alala dati sofa, Mabitlaan. Tapasutak dagita sapatos mo. Kalpasan na, sumarag ka ni Tisilet. Masapul nga gidda ka na saya at itikama. Tapno makay na naka. Nagyaman na ka. Nakadungdung mo ka kanyak, Mili. Anyakat nga rodan. Asawa ka nga rod. Kangrunaan na. Ay ayatan ka unay-unay, honey. Mili. Amo ka kasta kamat kanyak. Ay ayatan nakmat. Naupay at aparikot itipiyang ko. Ladingitak no saan ko ama ipaikan ka, honey. Juan. Sorry. Ngam saan ka ama ipayan iti anak. Gapot ada deprensya ti matres ko. Anya daytoy na mapaspasamak ka nak. Saan ko amay sina iti panunod ko ti relasyon mi ken Diego. Ti sitwasyon mi. Nangruna ti sitwasyon ko ken Kuana. Agnanayon ka ni. Amay katwa a babae iti biyag na. Akabitak latan. Nga iti uray inton kaano man. Saan ko ang mabukutan? Makibingbingay aklatan iti pamatag na. Ajak mabukutan. Saan ko matakay ti kastoy a relasyon? Ti kastoy a sitwasyon? Apay.
Apay nga isupay ti inayat ko. Amok. Sipod pa'y abasol. Basol nga ayat. Hanggang napigpig sa tiguyot tirik na kan panunot ko. Diya kaya tikastoy. Hanggang ad-adda ang nagturay ti pusok. Hanggang anya ti aramida kita. Kindawag ka din, kanjay ko. Apalubusan na ko. Ada nagsartang alugan iti batok. Ni Diego. Anya ti haramita. Makisina ka din kan kuhana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. May manawon ni Diego. Laging itag. No aramidag tayo, Diego. Mariribo ka ng unay. Kan makonkonsensya. Ay, saan ako nagdadahal ti ka nito? Kan agpakada agmat iti kasera. Ay, nasaya at man tayo may kaanak ko. Uwan tatang, mailiwak ba't kada kayo? Ay, mailiwan na. Adda parikot mo. Ha? Adda siguro sa anyo ang nagkinaawatan kan Diego niya. Awan tatang. Kaya't ko lang tagpalapas iti ka nito. Agyanak pa lang dito eh. Anya? Uwan tatang, nangalak iti bakasyon ko. Marit nakakasla, nabambanno ka. Ay, agpudno ka man kanyak, anak ko. Adda parikot mo, anya. Awan taong, awanan parikot, tatang. Ni ka di Diego, Awan, tatang. saan ka nga aglibak, anak ko? Nupay, jak kanunungan, ti relasyon nyo. Amok na awan maaramidak. Saan ka malapdan iti kayat mo? Amok. Nalaos ti panagayat mo ken Diego, iti laksid ti kinapudno nga addan asawa na. Asaan mo ang mabukudan ti panawen ken panagayat na. Kuha, tatang. Amok mo tayo ta. Madamot pa mabasol ko iti bagig. Itirig na. Nagadot ti sa bali. Iti pa yung ada sungsung-batan na. Saanan anawaya tinakarik na iti kastoy apanagayat. Maawatan ka. Apikit din asaan, anak ko. Angem kayat mo ka diti agbalin akabit iti agnanayon. Ti makibingbingay iti panagayat ti may sa alalaki. Saan, tatang? Anya nga ron ti mabalin ko. Umat lagayam. Napintas ka. Ken ubing kapay, anak ko. Nalaka nga ibagati, panakisina, tatang. Narigat nga aramidan. Nasursurok ko nga inayat ni Diego. Katukad ti biyag ko day tanga ayat, tatang. Ipatay ko lakit no isot mapukaw iti biyag ko. Ngam amom aminamaag day tanga ayat. Aglanglangoy ka iti baso iti kastanga aramidam. Da kayo adwa. Tatang. Saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin mo pa'y nga ilintag day ta anak ko. Agpanunot ka kuma. Tatang. Kayat mo man wano saan. Masakitan ka. Kasanon, no maamuan to ti asawa na day ta relasyon nyo. Gusto ko man, tatang.
Kunak nga umayat ag palabas iti oras kan paginanaan ti panunot kan. Semon mo ti aramitin nyo. Ay, saan ka kumaa makaluksaw, anak ko? Kaya't kalaang apalagipan ken ilisi iti agnanayon a basol. Toy ibagbagak ket paginbagam, ken panangisakit ko kas amam. Asaya at mantasimang putmutlaang ni Diego iti rabi ay. Wan nanang, saan ka na makainan na una iji opisina da? Tawan na saya at pagidad na. Ay hiwon mo't ngamin opisina aginda. Nanang, Siguro, napunas mo't ti atap mo nga da sa baling aramiden ti asawam. saan ko nga mo nanang? Gapo iti saan ko apan nakaipaaykan ko na iti anak. Mabalin ang sumapol iti baby maker na wano anakan na. Anya, ay adday ta ka manan ako nak. Kat siguro, no mapasamak tayo ta. Awan maaramitak, no di mga klon iti amin. Anak, No day ta ti pakaragsakan na. Awatag. Tapod no matadyak maipaay ti kayat na amaadaan kami kuma iti anak. imbagak lang arod meten amang ampun kay laengen. Nagaduri tata ubing nga awan ang naganak kadakwada. Wan, ngam, sa balila ang di nagtaod kada kami, nana. Timbang patgayam ni Carla, Mang Teban? Wine, agbakasyon ka no? Nasaya at man nga rod. Mabalin ka di akasarita, tata. Gerlon Barok. Kaya't kumata makasarita. Nabayagan na diyak nakasarita. Ngamin, diyak masit gan adda ni Diego. Diyak kaya't asyak pa iti pakaigapon ti ririda nubilan. Amom Barok. Kaya't kumatin nga agsinat tama iparit ti relasyon da. Tata, Ang kasladyak maakal ti anak ko iti sidong ni Diego. talaga akas ta, tata. Agbalin atulang ti maysa a tao nga gayat unay. Ket husto ti kunayo. Urayan niya ti ibagbagam. Di dadenggan. Yakmat kayat nga agnanayon nga aglanglangoy iti basol ni Carla nga anak ko. Kuma, makapagpampanunot matlaeng. Tauray anyat aramidan na. Di nan tumatagi kwa iti agnanayon ti ayat ni Diego. Taaddan sa bani nga agikaw. Podnumat kit di ta kunayo, tata. Ay no apay kit di may. Nagado ti sa bali. Gamday jay pay a Diego ti inayat na. Anda ako niti apartment ni Carla. Yung... Guray ka. Nakapadlak iti ruwara. Kahit nasa unay ta. Awan ni Carla. Kinapay di nasungbatan ti hawak ko. Anya ti kahit nasa unay ito eh. Pimanaw? Nagawid na ta. Awan mo't nasasaw na kanya. Wino, mapanak iti trabaho na. Amagano di na lang kahit asumpatan ti hawak ko. Sipon na o di ay ko dito eh. Saan ko na nakasarita? Di na matinsumbatan di hawak ko. Nang saan? Nasakyan ang makapagsarita kami. Saan ang mabali na mapukaw ni Carla ay dibiyak ko? Kaano pa'y nga tangawan? Agdamagak itinlan road niya. Anya nga ay kumusta kayo muten ken Diego, anak? May nalamot ang masapa sumangpait. Nasaya at mat, nanang. Sipod day di ko nanang ag-overtime kan maturog iti opisina da, adimot na naturog. May nalamot ka na masapa sumangpat. Nasaya at ano kasta? Adda naglaw ko kan kuana. Anya manan. Nakaululimag. Lumalpas kami na mangan. Sumrel ka iti kwarto me kat iturog nan. Kasta. Uray kayat ko kumapaya kasarita.
Nabanuga kat kayat kun ti maturog ko na nalatan kat maturogan. Ay kat, mabambanog mo't nga tang agpaysua. Nga taa, Alakat agyaman ka. Tasaanan ang marabrabyan kan nasapan na sumangsangpay. Agyaman na, takayat mo ti makisarita kanyak. imay ka kadi. Tapno sermonan nak, Jerno. Carla, Amuklatan, nanya ti bagam. sapay la ko nga. Tasan nga agsakit tinakam mo kanyak. Nasingad ta nga agayom, Carla. Kahit kala nga ilisi iti agnanayon. Kan nadagsan na basol. Pangaasin, saan mo kumaasang kaulit day ta kanya? Napatag ka kanyak, kas gayom. Iso ajak kayat nga aglanladingit kanto. Kan agnanayon ang si babasol. Mabaling ka di, ustunan. Carla, Sinirmunan nak ni tatang. Ita, kastamanin ti aramidam. Kayat ko tagtan na. Ay, awan makasi nga. Iso ang agawit ang kasla nga. At damat amaririhiro ti isip ko gapu ka na kayo. sige. Ladingitak. Angam. Mangnamnama ang makapagpampanunot kan tumatlaan. Kan maamiris mo abidot ti sinirrek mo a relasyon. Janlon, Anyaman ti ibunga daytoy, Carla. Saan kang agdanag? Adda kami kinitatateban amang saranay ken ka. agdanag sa alugan iti bato. Sinurot na ka di, ni Diego. Naamuan na lakit di, nga awanak iti apartment ko. Kan nagpakadap iti trabaho ko. Anya ti aramidag. Makisinat ka din kan kuana. Anya ti aramidag. Ibagak ka din kan kuana. Alipatin na po. Nga, agsina kami. Apalubusan na ko. Dahil ta ka diti kasayatan nga aramidag. Kas kayat ni tata. Mabalin ka de kasarita ni Carla, tatatiban. Mabalin ka di, Diego. Sarde nga mon ti anak ko. Ay tek ni Carla. Kalukuan day ta. Kasano nga ibagam nga ayatam ni Carla? Kat addan asawam. Saan ka kadi amaasyan kan ko ana? Tatatiban. Dadadaalam ti biyag ti anak ko. Kat no talaga nga ayatam ti anak ko, palubusan maruden. Agsina kayon sakbay amaamuan ti asawam. Tata. Pangaasim. Siyak kumatidenggam. Sardingamon ni Carla sakbay asyak ti mangibaga iti asawam, iti maipapan iti relasyon nyo kan Carla. Anya? Aramidag da ita. No di mo aramidan ti ibagbagak. Palubusan mo ni Carla. Tatatiban. Tikit ti poskol tarupam. Agasam da ita. Maiturad mo pa iti sumango kanyak. E dinto ta tinaktakaw no maipari ti relasyon nyo kan Carla. Put din yun da ita relasyon. Diyak maaramid day ta. Ibagak kan ka, Diego. Maaramid ko ti imbagak. Ket sa anak amang rabrabag laeng. Tadyak kayat nga agnanayon nga aglangoy ti anak ko iti basol nga ayat. Maawatam! Lading hitak ti inaramid ko. Gamda ito'y tinaglagi pa. Ket amok ang maawatan nagtumatlaeng, Carla. Awan naganak nga aggusto ama irubo. Wano matebang iti dakas ti anak na. Tikit ti poskol ti rupa na. Maiturad na pa iti sumango kanyak. Idinto taam muna. Nga agdadata abasol ti relasyon nyo adwa. Tatang, Aday ta. Saan kamat ano? Saan kamat anatay adisimango ken kuana? No na ba alam ti saan asimmango ken kuana iti maysa nga aldaw. Do aldaw, makalawas, makabulan wano makatawan aging ga iti agnanayon adi mo makitkita. tatang, Saan ko apat yan?
Aga po iti saan yun ton apa nagkita. Ket umdas nga ipatay mo dayta. Panunutem. Kabit na kalaeng Karla. Ang makibingbingay kalaeng. Ket uray iti kaano man. Saan mo ang mabukudan ti panagayat na. Saan ka nagsangit? Dirumbang asangitam ti managbasol a relasyon nyo. Taawan tot na saya at amasakbayan. Kan awan maganab mo. Ngamkit di. Tungpal biyag abasol dayta. Ulitak anak ko. Daytoy ibagbagak ket pagimbaga. Kan panunutan ko ma. Di adal ka. Ngam anya ti inaramid mo. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Baliwam to ti mangrugi. Amok anak ko. Masarakam tumutlaeng ti lalaki. Ama ikarila unay dita ayat mo. Sana mabalin at di ka makapagsalita kay ni Carla. Diyak kabalan ang mapukay di biyak ko. Ditoy. Sa anak nga umadayo iti lugar da. Nang runa iti balay da. Makitak ditoy ng rumar. Uray anya't mapaspasamak. Nas ka na makasalita ka. At nagsaldeng ang motorsiklo iti parog da. Sino mo dali dyan? Lalaki. Nalawag ang makitak manipod iti kotsek. Day dyan. Napaniti balay da Carla. Ni Carla tinangilukat iti rida. Simbrek ti lalaki. Sino talay dyan? San ang mabalin? Uray anyat mapaspasamak. San kung ipalupos nga da sa baling agtagikwa kini Carla? Uray pakatayak. Magnapay nga umunay tirabaw ti bangkay ko. Sa pay ama agaw na. Silpon ko. Nimili ko makawag. Hello? Han? Ayan mo? Di mo't ko na kasumbura ka kiti opisina kita. Kasano si Maragka ko nam? Imawag at kay kat ko na awan ka pa yung chay. Apay, chiksikapan nak? Hindi. Ay, saan? Imawag at kay bagag kumaadumagasak nga umuna iti opisina. Sakbay ang mapanak ijay mall. Ha? Asidag kami ni Timor di opisina yo. Pasensya ka na. No, di mo nagustuhan ti inaramit ko. Saan nga ti dayta? Isak ti rumbang agkidaw ti dispensar. Kilat nga nga da breakfast meeting ko. Isuan jak na ipakamuking ka. Okay lang. O sige nga, Rodan. Aramida mo ti trabaho. Bye. Bye. Ay, pumana ko nito eh. Ang mga nuanyak pa di maramit ko. Namjak makustuan tinay matawag. Nusyak, di takpastrakan. Ngam no sa bali, mismo pa'y ani Carla tinangilukat. Saan ang mabaling ka ito eh? Idi, mapantag pa siya rijay mall. Wano iti parke. Wano, igid ti baybay. Agyaman akjerno. Saan ko malipatan dagiti? Sa bali iti. Sa bali itan. Amom asan ang maiparbang ti panakirelasyon mo kini Diego. Amok, pagpalpalabasan na kala. Nang runa, no adda saan daan nagkinaawatan ng agasawa. Umaykan ka. Amom adi mong tumabukudan.
Ay ayatan nak ni Diego, Jarlon. Basol nga ayat. Tadwa kayo itibiyag na. Dwa kayo ngay ayatan na. Tadyak dyan. Adi na ayatan ti asawa na. Jarlon. Aklo naman wano saan. Binulsak na kati ubang nga ayat ni Diego. Taday tala ang bagim ti inayat na. Saan na po no dayta? Pudno ti bagbagak Carla. Uray agan ano kayo. Di nanto mabalin agudwaan ti bagay ken puso na. Pangasim, pumanaw kan. Uray ang napay ti ibagbagam. Awan makatubang kanyak nga agayat ken Diego. Kan maysa. Awan karbengam amakibiyang iti relasyon mi. Tagayam kalaan. Pumanaw ka kuman. Saan ka akasapulan? Saanen anasken nga abugan nak akas laaso Carla. Sige, mapanakon. Ngam ikarkararag ko payla ang tiragsak mo. Jarlon. Napatig ka kanya. Katkas kintatateban. Saan mi akayat ama isagmak ka? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Apay, anyat napasamak yung aggayam kang Jarlawn. Nakapigpig sa tibosis mo itay agsarsarita kayo. Pinapana mo matlatan akasla ng habog iti aso. Kas jay tirumbang kan kwa na tatang. Manakibyak. Manakibyan ko nam. Awan tatang. Awan ti asino man amakibiyang iti pakasaknan ti pusok. Nagpapan kanyak na amam kasta. Ladingitag tatang. Ngambukod ko arik na daytoy. Pakasaknan ti pusok. Wen, pakasaknan nga agpayso ti pusom. Ngam saan nga umno? Saan amay ka natagday tarit na? Tabasol ti panagayat mo iti addan asawa na. Basol ko kadi. No isot nakarik na ak iti ayat. Dalawa ka basol. Ta saanan anawaya ti tao nga inkainayat. Isaksakit na kalaang ni Jarlawn. Kas may sa agayam. Di na kayat ama itubang ka iti dakas. Agyaman ka kit di ata isakit na ka. Saan apa nang isakit tatang? Panakibiyang. Kan awan karbangan na. Ay, saan ko nga mo anak ko? Di adal ka mo titikunak. Ngam nagbalin ka amaag. Gapo iti dayta ubaw a panagayat. Panagkunam ka di ka. Unan tatang. Saan kayong magdangan? Tapno awanan sermonan nyo. Agsubli ako ni di apartment ko. Anya. Apay anak ko. Awan ka din sir-serbik nga amam. Sa anak ka din anapatagkan ka. Taawanan apolos ti denggam asao. Linaksid mon anamimpinsan nga ama anak. Ulitek. Saan mo ko mga urayan amaamuan ti asawa ni Diego ti relasyon nyo? Amangan, no paibalod na kayo adwa. Ay, Jarlon Barok, sikala ko man ti makaammo nga agpaspasen siya, wen. Saan kayo amadanagan tatateban? Saan to nga agsakit tinakam ko kin ni Carla? Nagimbag kalakit din, Barok. Napatig kanya kas gayam ni Carla, tata. Ang awan san patigtakin ko, ana. Kaputan na bulsak iti ubaw apamatag ni Diego kun ko, ana. Kaya't ko ang magupid din ti relasyon da. Kat numapalin. Siya akong ti mangipalgak iti asawa ni Diego ti relasyon na gitidwa. Anya? Day talaang ti amok apamuspusan, Jarlon Barok. Ang mairamraman ni Carla, tata. Kaya't yung kadi amay sagmak ni Carla, iti dayta nga aramidin nyo. Ngam ad-adda ama ilumlum iti gayong-gayong ti basol. Iti pannakirelasyon na, iti addan asawa na. Kunak man no, daramidam ako na medyo opisina yo. Iso na sa pakaarimwar. Ay, medyo nasakit yung ulo ko. Iso nagawid ang kadagos. Linagpas ko lang ti meeting ko.
Kayat mo, tamasayan ka, tatno makaginawa ka. Saanin, makaginawak mo't katan no, may turog ko. Sige, sige. Sumbre ka pa iti silita. Anya nga tati mapaspasama kiti asawa. Sabali ti madmadlaw ko kan kuanay ti kalabas ah. Sa anak akayo, wano bambanti ati makadlaw. Makarik na akmatkat. Saan ang mabaling nga aguli makaklatan? Nga agkumagaklatan iti suli ako nata. Naskan ama-amwak no anya daytoy. Sapay lang ma. Tawan takas amadugtala. Nariing manenday tanga atap mo. Saan amaliklikan nanang? Pinipilitak ti bagik amang iwaksi iti mading atap ko. Ngam umapay maglata. Anya? Sa anak abato nanang? At da anak rik na. Ay, anak. Ngam bay andaklaan. Kabaalak na ito eh. Ngam sapay la kumaa. Ta saan to apo may sudagit at parparik na kanyak. Meli. Wala na. Sa bali ti agparparik na kanyak. Sinarapag. Anya da ito yung mapaspasama kanya. Saan masumina di panunot ko tinakita kita eh. Sana mabalin. Ganda sa bali ang mga agaw kinikala kanya. Kas itinakunak. Uray pakatayak. Nakasagana. Basta yak mapukaw ni Carla. Napay. At ka di sa bali pa'y alalaki itibiyag na. Malaksig kanya. O tiyaki palobos. Masapon na siya lang ti pagbayan na. Wanan sa bali. Katno at da makaamudita na. Mabalik na ka di salita. Makaturturog ako na. Kahit kung tiyagin na nakin maturog. Kasta kadilat na nakanayon, tunggal kidawag ti panagsarita ta. Irason mo ti pan nakaturturog mo. Imbagak matangking ka na sakit ti ulo, kan madbadi ti magbagi. Apay, anya ka ti parikotay. Kastalatan? Amo ka, ada pagsaksakitan ti ulong. Awan tali na ay ti panunot mo, tada pakariribukam. Anya day taasason. Sa anak abato, Cheko. Adarik na kan adda mapalpaliiw ko. Ibagamlahan no adan sa bali ana sarakam. Sa bali ka itan. Takalan tinagbaliwa. Guston, di mo amo ti pagpagamagin imon kay dawan. Sapay la kumata kas tanga agpaiso. Sapay la kumata nagbintutak. Tanumaduktalak nga da sa bali a paglulukwan. Tsak amon asalitaan. Mili. Saan aga po taawan anak ta? Kat laklaka umot ng timang talikod kanyak. Saan ko nga'y palubos akas talatan? Gusto na na. Amum awan sir-sir bida kitang ipagpagam. Tas hanapod no ti atap mo. Awan papaik. Agad atap ka lang. Awan aramid ko. Nalakala ang ibagaday ta. Nadalos ti konsensya. Ngam sa bali ti sao iti aramid. Mabaling ka di. Kahit kung tiyagin na. Nasakit ti ulok. Kat adadaas sumakit kada kitang ipagpagam. Awan mo't ngarud kas ka na. Awan kas askan na kan ka. Ngam siyak adda. Gaputa sa balin ti madmadlaw ka kan ka, Diego. Kat di nak mapabasol no kastoy tirik na kan panunot ko. Tas ikamot lang ti mangmangtad iti motibok nga gatap. Anya? Iso siguraduam. Siguraduam asaan apod no ti atap ko. Tano pimod no? Nasakit man. Ngam awan mapalin ko. Agsinat ha.
Anak, anyaman daytan. Ngam aguray ka, nakapagsarita kayon kan Jigaw? Wan nanang. Kat, Natural. Naglibakan na. Ngam saan nga agpatingga dita. Ta oras gada na duktalak. May salaan ti sa oknana. Agsina kami. anak, Wan, day tati kaimbagan nanang. Uray katawan anak mi. Kanday tati amok adakkel arason ang nagsapol iti sabali. ay, ala, Hangam, basol ko katino da deprensya. Kat saan ko ama ipaayan iti anak. Nagayatak ka di akastoy ti kasasaad ko. anak, Namukla ko maakastoy. Sa anak-anak ti asawa pay. Uray ay ayatak iti ni Cheko. Tamok aday tamat lang ti rason nga isukat na. una yun ti kastoy na pagtengkan ka. Saan ko nga amuno niya ti aramidak nana? No sangitak daytoy ag-asat ko. Unuan niya. Kahit yung asawan tata, pimanawan ni Carla. Ay, wen barok. Nangrit na kadagiti imbagbagata adwa. Maipapan iti panagbasol a relasyon da kan Diego. Ladingitak no nakibiyangak tata. Ang isaksakit ko lang ni Carla. Nasingad agayom ko. Kung diyak kahit adakdakas ti pagtungpalan na. No agtultuloy ti relasyon da kan Diego. Kung sigurado, mairubo no maamuan ti asawa ni Diego dayta. Dayta ti ibagbagak ken kuana ngem kaslaawan mangmangeg na. Di na kayat adenggan ken awaten ti ibagbagak ken kuana. Gapot a binulsak kan pinagtulang tinalos a panagayat na kin Diego, tata. Ayat apa nagbasol. Dayta ti saan a maawatan ti gayam ko. Hanggang ay sapay la kuma. Tadumteng tumit lang ti aldaw a maawatan na ti amin. Sapay la ko ma, tata. Tasipod nam amunan day di ajay ko. Nagbalbaliwan. Nga ora iti pan na kailangan na kanya. Kat kasla mapilpilitan laangan. Sa anak a mapukawan iti namnama barok. Saan ko nga ipalubos nga agnanayon dayta a relasyon da. Saan kayo agdanag, tata? Tauray kasi ang nakagura kanyak. Baya-bayak lata ni Carla. Napatag-unay kanyak tigayam ko. Agyaman nak barok. Kasi tinakunak. Napatag-unay agayam ko ni Carla. Katjak kayat ama iwawa.